Galitor a degemermat en tol lagat. Irio emaond e baoud e morbihan evit dizolein mirdi a rartenou post, mais dagenta setu urzel var a releier. Abawe es kant voa vez diwalet gant chapel intron varia penors martolodet beigouaien, met ar bloavechou a gant amzer fall o deus freuzet ar monument, poen eo beur labourioù braz hag heurezamant eo bechoazet ar chapel gant loto ar glad. Chapel intron varia penors a zo you e fall ar tre. Glav zo bars gant ar loto ning no mouni. Evit ar chapel. Ezomzo ur milion an ter a euroioù evit kempen an doen a gant dirbars, me reger eo al labourioù evit antiker, ur chikour dirortoz eo loto ar glad evit ar gumun, an ar vezet evo ar san madroet evit chapel intron varia penors e fin an diskaramzer. Touristet. Sedamañ ur ger hag a hel gwech-a-gwechal diskouez un tamm fe eus perz un neube bretonnet. Me plij a ra kenan da lodal, dreistol d'an dud a vicher. Dek dre gant a triugen aneo a zo laouen gant ar c'houlz a touristel. An amman e chom breiz e touez gar pum rannvro hag a zesach ar muia douristet e France. Berz o deus gret ar mirdioù hag a hestel, tud zo bet var ar gwenogennoù bale a kerz ar gwelioù meur. Spiz o gant an dud a vicher e vo brao mis gwen golo, ma ha mator e vez ar prichou, pez a lag un neubetud da hort oz armizman da gemer vakansou. Klas 40 unan evit ma zud, mais neus on ket peseurt dinit dibob. Heurezamont, emaon juste kichen mirdi a rartenou post l'air vez kavet kanugen 1000 karten, suroun e kavin unan dreist. Abawe fin an antekvet kantvet e vez skrivet kartennoù post. Evit eskem, kelaoui a testenia eus an amzer dremenet. Un danvez prizius eo laket varvel gant mirdi a rartennoù post. Apez ve kavet eo ur veaj e touez buez pemdez breiz penkentan an ugen ve kantvet. PVF e plerin amañ ve gwelet, pe c'hoaz e gidel e plouet da la redeo bep tro ma zo beskedennoù. Tapet e buez pemdez pe viche touez an euredou, pe c'hoaz base o digoued antren e breiz, e zeus betud o kemer fotoioù hag ez eo bet embannet da eul. Kan ugen 1000 karten a vez miret gant ar mirdi. Un diel pinvidik treo evit kompren gwelloc'h chanchamanchou breiz dre an amzer. Miliadou a kartennoù post a zo bet var breiz, var ar zelva, var ar buez pemdez, me ive var an dud. Var an dud evel just pe gant red e oa l'urskeudenni a diskouez ive piou a veve amañ e breiz, hag un doare ive da diskouez a c'hizioù, da skouer var a penaos e veze en em gwisket, me ive var a labourioù a oa. Ar rartennoù diskouezet a vez chanchet bep bloaz hag un diskouez adek berbad a vez kiniget ivez. Stuar blamañ, ar menoz e oa zevel un davarnoù, ber un diskouez adek tro-dro d'an davarnoù. Perak an tavarnoù, peguir on eus merzet e oa liom don a war, striz a war, e tre an davarnoù hag ar rartennoù post da la redeo a liom sokial hag an treuzkas a zo etre an dud. Puis en davarnoù e oa tu konta istorioù, komz deus ar buez pemdez, a var ar rartennoù post a memeustra. Labouret neus ar mirdi gant an ar zour tomad avelui hag i neus implijet an aouegez artificiel. Un daolen e l'arm ave kartennoù post, hag evit lakaat an eid da gomz eret pouezañ war unan diote, a he da skouer munt serran e l'arm ave ma vo laket ar garten post da ve beo a drugarez d'on ia. C'est après qu'il l'ait ramené sur les lieux. La gendarmerie l'a chopé à Plescop, planqué comme le lâche qu'il était. Un diskouezadek da zizolein betek penkenta mis genver.